Man cut okada rider's throat, carry him bike for Niger. The Niger State Police Command on Monday parade one vigilante, Yahaya Mohammed, wey be 20 years old, for Kimbuku Kudu village, Mokwa, wey dem talk say e kill okada rider before e carry him bike comot. Police don carry the dead body go hospital morgue. When dem dey interrogate the suspect, e confess say e do the thing. E talk say e enter the bike dey go Ekpa village, and when dem reach one place, e come stop the rider, cut him throat, leave the dead body and carry him bike comot. E bin dey cry say e no know wetin make him do am and e no wan die. Na Alidu Adijat bin dey report for Wisdom Yard Television.